Ang kamay. Huwag ka makipagsabayan, Lods. Yan. Rhythm. Rhythm, Lods. Huwag ka makipagsabayan. G, rhythm agad. Ayan ka na naman, oh. Sit up lagi. Good. Depensa. Good. Good. Huwag kang makipagsabayan, gamitan mo ng rhythm. Okay. Bago pa lang, dapat nakabitaw ka na. Rhythm. Sit up lagi. Yeah. Rhythm. Good. Rhythm. Gamitin mo yung haba mo. Good. Huwag kang makipagsabayan, Lods. Rhythm, rhythm. Huwag hila. Walang hila. Bagsak lang. Good. Rhythm, rhythm. Rhythm. Taas lang gloves. Good. Huwag mo hilain kasi. Bagsak lang. Good. Rhythm. Unahan mo, Lods. Bigsak agad. Dalawa. Taas lang kamay. Good. Huwag ka nga makipagsabayan. Rhythm. Footwork. Yan. Nice. Pressure. Good. Sige, bagsakan munahan mo. Hindi pwedeng gumagalaw ka na hindi ka sumusuntok. Paglapag ng paa, suntok. Good. Sige, rhythm mo. 1, 2. Rhythm. Huwag ka sumabay. Good. Huwag kayo mo. Maganda na yun. Good. Time. Sumabay ka, lugi ka. Kasi yun ang gusto niya mangyari. Sumabay. Hindi, huwag ka sumabay. Daanin mo yung, gamitin mo yung taas ng kamay. Okay? Taas ng kamay. Okay? Bago pa lang, doon ka na. Gots? Time, Gots. Relax, relax. Inhale, exhale. Ha! Gots, rhythm. Nice. Gamitin yung footwork. Footwork. Good. Okay, suntok, suntok. Yun na, oh. Good. Tingin na sa kanya. Nice. Footwork, Lods. Depensa, taas mo yung kamay mo. Taas mo yung kamay. Taas ang kamay. Huwag ka makipagsabayan, Lods. Yan. Tayo lang, tayo. Tayo pa, tayo. Tayo lang. Hinga. Ha! Okay lang yun. Okay. Rest 5-10 seconds. Hinga muna. Huwag ka makipagsabayan. Nice lang yun. Nice. Good. Good fighter. Good. Ha! Okay. Ha! Hinga. Okay? Kaya? Hinga muna. Okay, talon. Good. Yan ang boxer ni Lods fighter. Ha! Okay? Halika dito. Huwag ka sumabay. Okay? Gamitin yung footwork pag lumapit sa layo. Pang. Okay? Good. Okay. Saba. Bawi. Nice. Good. Sige, gamitan mo yung haba mo. Huwag kang magpa-corner. Good. Nice. Good footwork. Huwag ka sumabay, Lods. Ikot ka lang muna. Huwag ka muna sumabay. Ikot. Okay. Oh, boss, doon ka na. Ubos yun. Ikaw naman na ngayon pressure. Pressurein mo. Bawi. 1, 2. Sana yung rhythm mo. Nice. Ihangin ka. Gamitin mo. Sige, pressurein mo. Ubos na yun. Good. Sige.
Sabayan mo. Wala nang hangin yun. Good. Pakita mo, Lods. Yan. Good. Gi. Pressure. Pressure, Lods. Pressure. Diyan kita training. Pakita mo. Yan. Good. Gi. Pressure 1, 2. Gi. Uppercut mo sana. O yun. Nice. Hook mo sana. Yung hook mo sana. Oh, timing. Good. Tukod. Pagod lang yan. 10 seconds. Malapit na. Good. Hampas. Good. Saba. Good. Saba. Tapusin mo na yung hangin. Ubusin mo yung hangin mo. Ubusin mo, Lods. 15 seconds. Good. Break. Go. Time. Ubusin mo yung hangin mo. Ubusin mo na. Okay. Timing. Good. Huwag mo ibaba yung kamay, Lods. Nice. Good. Okay, time. Good. Ayan mga Lods. Dayo lang. Ha!